بسم الله الرحمن الرحيم. 175-нчи аятда токътадыкъ, Суратул Аърафдан. Бу аятда Аллагьу Таала айта: «واتل عليهم». Утлу бимаъна икъра. Оху, айт олагъа, ай, адамлагъа, бусурманлагъа. «واتل عليهم», олагъа сен эсгер, хабарла, «نبأ», хабарны, «الذي», олай хабар, «آتيناه آياتنا», ол адамгъа биз бердик бизин аятларыбызны, «فانسلخ منها», амма о адам о аятларны къоюп, Аллагьу Таала берген, «انسلخ», «انسلخ» бир айрылып, сыдырылынып, айрылып, олардан тайгъан, къойгъан. «فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين». Гьасили, о шайтанны, «أتبعه الشيطان», шайтан огъар табиъ болду, «فكان من الغاوين», о адам адашгъанлардан болду деп, шулай устан сув маъна берсек, шулай геле дагъы бу сёзлени маъналары. «اتل», «اقرأ» деп айтып гетдик дагъы. «اقرأ على قومك يا محمد ليعتبروا ويتعظوا». Сен оху, айт сени къавмунга, бизин бийибизге айта Аллагьу Таала, олар ваъзалансын, пайдалансын. «خبر ذلك الإنسان الذي آتيناه آياتنا». Ол адамны хабарын, оьзюгер биз бизин аятларны берген. Аятлардан мурат недир мунда? Аятлардан мурат «علوم الكتب القديمة». Гьали алда Аллагьу Таала йиберген, алдагъы пайхаммарлагъа гелген китаплардан илмусу болгъан муну. Дагъы да бу адам биле болгъан «اسم الله الأعظم», Аллагьу Тааланы инг де уллу атын, оьзю булан Аллагьу Таалагъа дуа этсе, Аллагьу Таала жавап береген. «واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان». Гьали муну узатгъынча, къысгъача кёбюсю муфассирлер эсгереген затны айтайыкъ. Гьали Балъам деп айта дагъы кёбюсю. Бу Муса алейгьиссаламны вакътисинде олай Аллагьу Тааланы таныгъан, Аллагьу Таалагъа ювукъ болгъан адам болгъан. Сонг Муса алейгьиссалам онда, о Жаббарина деп эсгериле чи бир аятда. О оьзюню вакътисиндеги, Палестинада, агьа, Арду Шам, Шамдагъы шо топуракъда шо бир тайпа адамлагъа Аллагьу Таала дав эт деп буюргъан заманда, о адамлар бу Балъамгъа гелген. Яни къысгъача айтгъанда, шулай эсгериле дагъы шону хабары. О адамлар гелип Балъамгъа айтгъан: «Я, сен Аллагьу Тааланы таныйгъан адамсан, Аллагьу Таалагъа ювукъ адамсан, сен о Муса алейгьиссаламгъа да, ону булангъы бизге къаршы дав этме сюегенлеге де къаршы дуа эт», — деген. О заман Балъам башда рази болмагъан, я, о чу Аллагьу Таала йиберген пайхаммар деп, шолай о масъалагъа бираз рази болмай тургъан. Сонг олар бираздан янгыдан гелген бугъар, бир савгъат алып гелген, бир зат берген бугъар. Гьасили, ону алгъан о. Сонг бугъар янгыдан айтгъан: «Шулай сен бир дуа этсенг», — деген. О бир, гьали, алда йимик бир къатты зат этмегендир дагъы. Олай тюш гёрюне магъа, Аллагьу Таала гери урамы, урмаймы, къарайым деген. Сонг буса тюшюнде бир зат да гёрюнмеген заманда адамлар огъар айтгъан: «Сен, я, муну гьаны, сагъа Аллагьу Таала гери ура болгъан эди буса, гёрер эдинг, бир зат да гёрюнмеген сонг, ярайдыр», — деп, дагъы да гьар бир зат бере туруп, шулай савгъатлар булан, шулай дюнья малгъа алданып о адам. Сонг артда да шо душманлар сюеген ишни этген, дуа этме айлангъан, тек тили айланып ону, гьали о Муса алейгьиссаламгъа къаршы дуа этемен деп, полностью дуаны о шо адамлагъа къаршы, зулмучулагъа къаршы этип къойгъан. Деп шолай хабары эсгериле, тек токъташгъан кюйде бизин пайхаммарыбыздан алейгьиссалату вассалам, بالسند المتصل бир, нечик айта, санат булан, силсила булан олай ёкъ. Бу Ибну Аббасдан бар шу гьали мен эсгерген риваят, бу гьасилин айтдым мен. Онда толу кюйде айтмадым дагъы. Кёбюсю муфассирлер шу аятгъа тафсир берегенде шо Балъамны хабарын эсгере. А не ягъындан о пайда алмагъа тарыкъбыз биз? Балъамгъа Аллагьу Таала илму берген, Балъам Аллагьу Тааланы таный болгъан, гьасили уллу даражалары бар адам болгъан. Тек шу аятда айтагъан кюйде, «فانسلخ منها», Аллагьу Таала берген аламатлардан о айрылып, тайып, сыдырылынып, гьали терини сыдырып алагъанда нечик о къаркъарадан тая. Шо кепде къойгъан о Аллагьу Таала берген оьзюгер аятларны, о саялгъа о дюньягъа ябушуп, дюньягъа къарышгъан саялы адашгъанлардан болгъан деп, кёбюсю муфассирлер шуну эсгере. Гьали мунда къарагъыз. «فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين», — дей Аллагьу Таала. Муну маънасы: «أي فلحقه الشيطان وأدركه فصار هذا الإنسان بسبب ذلك من زمرة الضالين الراسخين». Гьасили, шончакъы да бек адашгъан болгъан бу адам. Гьатта шайтан, «فأتبعه» بمعنى تبعه мунда. Яни бир тафсир олай дагъы. Гьатта шайтан бугъар табиъ болгъан. Гьасили, шайтанны имамы болгъан бу. «وكان فتى من جند إبليس فارتقى به الحال حتى صار إبليس من جنده», — деп булай араплар бир назму гьисапда айта. Гьасили, о бир жагьил адам эди, дей, оьзю иблисге табиъ болгъан. Сонг даражалары гётериле туруп о адамны, бираздан, гьасили, иблисни устазы болуп, иблис огъар табиъ болгъан деп айтылына. Гьали шу «فأتبعه الشيطان»гъа шу эки тюрлю тафсир бар. «فأتبعه الشيطان», яда шайтан огъар табиъ болгъан. Яда буса мутаадди кюйде айтып болабыз. Мутаадди кюйде маъна берсек, не маъна бола? «فأتبعه الشيطان», шайтан ону табиъ этген оьзюгер. Шолай маънада къыйышы бола. Эки де маъна ярай. Биринчи маъна булай етгирикли дагъы, шончакъы да о адамны адашмагъа гючлю болгъан. Ученик превзошёл. Да, да. Учитель. Учитель, агьа. Гьасили, гьатта иблис бугъар табиъ болагъан йимик, шо кепде болгъан. Гьали янгыдан охуйукъ аятны. «واتل عليهم», сен олагъа айт, эсгер, ай сени къавумунга, бусурманлагъа, «نبأ الذي آتيناه», олай адамны хабарын, оьзюгер биз берген, «آتيناه آياتنا», бизин аятларыбызны. Шу Исмуллагьил Аъзамны биле болгъан, о илмусу болгъан муну, Аллагьу Таалагъа ювукъ болгъан, ана, аятинадан мурат шо. Сонг шо не этген? «فانسلخ منها», шондан шо сыдырылынып, гьасили, айрылып тайгъан шо Аллагьу Тааланы аятларындан. «فأتبعه الشيطان», шайтан огъар табиъ болгъан. «فكان من الغاوين», шону булан шо адашгъанлардан болгъан деп Аллагьу Таала о сёгюп эсгере о адамны. Сонг айта Аллагьу Таала: «ولو شئنا», амма биз сюйген болгъан эдик буса, «لرفعناه بها», биз ону гётерер эдик, дей. «بها» къайдагъа айта? Ал-аят. Аллагьу Таала шо берген аятлар себеп болуп, ону биз гётерер эдик, дей. Не учун о болмады? Негер о Аллагьу Таала ону гётермеди? «ولكنه أخلد إلى الأرض». Неге тюгюл оьзю ол адам «أخلد إلى الأرض», ерге ябушду, дей. Ерге ябушдудан мурат недир? Мал. Дюнья мал, гьасили, мал-матагьны танглады о. Ону алдын салды, Аллагьу Тааланы разилигин къоюп, гьасили, дюньяны алгъа салгъан саялы оьзю айыплы. О саялгъа Аллагьу Таала ону олай такъсырлады, адашгъанлардан этип. Амма оьзю шо дюньяны тангламай, Аллагьу Таала оьзюгер берген аятлагъа гёре Аллагьгъа да шюкюр этип юрюген болгъан эди буса, Аллагьу Таала ону биз гётерер эдик, дей. «ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه». Ерге ябушма да ябушду. «واتبع هواه», гьасили, адам оьзюню гьавасына да табиъ болду. Гьали огъар Аллагьу Таала булай мисал гелтире. «فمثله», шо адамны мисалы, «كمثل الكلب», итни мисалы йимик, дей. والعياذ بالله. «إن تحمل عليه يلهث». Сен огъар багъып барсанг уьстюне, о يلهث. يلهث нечик айта? Тилин салландырып тынч алагъан кюй бар чы. Нечик? Солуй. Солуй дейми о. «إن تحمل عليه يلهث». Сен огъар багъып барып уьстюне барсанг, чапсанг, يلهث, о солуй. «أو تتركه يلهث». Къоюп къойсанг да, يلهث, шо солуй. Гьали даим ит токътагъанда, парахат вакътисинде де даим шо бир тынч алып, шо тили салланып бола чы. Гьасили, ахыратын дюньягъа сатгъан адам, гьали шу аятда Аллагьу Таала бизге эсгереген кюйде, айрокъда шолай илмусу бар адам, англаву бар адам, сонг дюнья мал саялы сатылып, шо ахыратын сатгъан адам ошайдыр, дей Аллагьу Таала, итге. И не ягъындан ошай? Шо даим шо тилин салландырып солуй, шо кепде бола шо адам да, дей. Гьали итни мисалын биз англадыкъ. Гьали о адам, гьали о йимик деп айтагъаныбыз не ягъындандыр о? Мунда мен сизге охуюм. والمعنى, булай геле. Муну маънасы: هذا الإنسان, шо адам, гьали биз эсгерген, الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها وأصبح إيتاء الآيات وعدمها بالنسبة له سواء. Гьали Аллагьу Таала огъар англав берген чи, илму берген. Шо Аллагьу Таала огъар англав бергени, илму бергени бир де огъар асар этмеди. Бергени де, бермегени де огъар бир. Она шо адамны مثله كمثل الكلب, итни мисалы йимикдир. إن شددت عليه وأتبعته لهث. Сен ону артындан чабып уьстюне барсанг, шо солуй, وإن تركته على حاله لهث, къоюп къойсанг да шо кепде. أيضا فهو دائم اللهث في الحالين. Эки де положенияда о солуп тура. Айтыламы олай? Наам. لأن اللهث طبيعة فيه. Неге тюгюл шо баягъы тилин де салландырып шо солумакъ шону табиатыдыр. وكذلك, шо кепде, حال الحريص على الدنيا. Дюньягъа бек бакъгъан адам бар чы, даим дюнья, дюнья деп турагъан. المعرض عن الآيات بعد إيتائها. Сонг дюньяны да сюе о, и оьзюгъар берилинген аятлагъа да арт бере, илмудан, англавдан гьасили пайдаланмай. Не ягъындан гьали о, إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث дей. إن وعظته فهو لإيثاره الدنيا على الآخرة لا يقبل الوعظ، وإن تركت وعظه فهو حريص أيضا على الدنيا وشهواتها. Не, насигьат этмек якъдан. Сен огъар насигьат этип, я, ярамай сен этеген зат недир деп айтсанг да, о шо затгъа къарышгъан, дюньягъа къарышгъан. Айтмай къоюп къойсанг да, шо бир кюйде. Гьасили о сен этеген огъар насигьатдан пайда ёкъ дей. Гьали шо не якъдан экенин англадыкъ чы, гьали إن تحمل عليه, гьали итни мисалы йимик деп айтып, сонг итни сыфатлады чы. Гьали ону ошатып билме тарыкъбыз биз, адамгъа айландыргъанда. Гьали итни уьстюне чапсанг да, шо тилин салландырып, сагъа шо тынч алагъан йимик, къоюп къойсанг да шо кепде, дюньягъа бакъгъан адам, ахыратын сатып дюньягъа бакъгъан адам да, сен огъар багъып барсанг да мурат, огъар насигьат этсенг де пайда ёкъ, шо бир кюйде тура, насигьат этмесенг де пайда ёкъ, бир кюйде тура. Деп, она гьана шо ягъындан ошайдыр о итге. Гьасили, дюньягъа сатылгъан адамдан пайда ёкъ деп айтма сюе. إن وعظته, сен огъар ваъза этсенг, فهو لإيثاره الدنيا على الآخرة لا يقبل الوعظ. Неге тюгюл дюньяны алгъа салгъан саялы, لإيثاره الدنيا على الآخرة لا يقبل الوعظ. Ваъзаны, насигьатны къабул этмей. И насигьат этмесенг де башгъа алышынагъаны ёкъ, шо бир кюйде. Шо, ай, шончакъы да шо хасият огъар гиришген, ондан пайда ёкъ. Огъар айта турсанг да, о бир де зат этмей, о сен айтагъан затгъа тынгламай. والإشارة في قوله, сонг Аллагьу Таала айта, гьали аятны ахырында Аллагьу Таала айта, ذلك, гьали ذلك ол. Мунда ишара негер къайта? إلى وصف الكلب. Шо гьали Аллагьу Таала итни гьали мисалын гелтирди чи, она гьана шо мисалы итни, ذلك, عفوا, نعم. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا, шо ошайдыр олай адамланы мисалына, оьзлер бизин аятларыбызгъа ялгъан этген. Ай, шо, гьали шунда эсгерилинген адам дагъы шо. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Бизин пайхаммарыбызгъа Аллагьу Таала айта: فاقصص القصص, сен хабарларны эсгер, айт дей. لعلهم يتفكرون, умут о хабарлар етишгенлер тынглап, огъар пикру этер мугъай, пайдаланар мугъай деп Аллагьу Таала эсгере. Гьали шунда бир адамны хабары йимик эсгерилинди дагъы. Гьали шуну хабарны биз англагъанда, айрокъда Аллагьу Таала гелтирген мисалны англагъанда, муна гьана шулай затгъа тюшюп къалмасны адам бек гьайын эте. О саялгъа шо ягъындан бек уллу пайда бар дагъы. Наам. Мисалы, итни гелтирмеги итге кемчиликми? Инсанны гелип адамлар арасында. Итге кемчилик ёкъ онда. Неге тюгюл, итни бар бол Аллагьу Таала яратгъан кюю булан эсгере дагъы Аллагьу Таала ону. Гьали онда бир кемчилик деп айтмагъа ярар эди, эгер де итни эсгерип шо зат этмек бар эди буса, шо эсгермекде шону бир, нечик айта, излал, бир эксик этип, бир олай маъна да ёкъ. Просто итде бар хасиятны, Аллагьу Таала яратгъан кююн эсгере, шо адам шо ягъындан, шо дюнья дюньясын алгъан, ахыратын сатып, дюньясын алгъан адам шо ягъындан итге ошай деп, шо кемчилик бар деп булай айтылынмай дагъы. لصوت الحمير деп да. Сонг айта Аллагьу Таала: «ساء», яман болду. ساء بمعنى بئس мунда. Яман, сёгюп эсгере Аллагьу Таала. ساء مثلا, нече де гьали биз охуп гетдик чи мисалны. Шу Аллагьу Таала эсгерген, гьали مثلا, мисал, ساء, нече де яман мисалдыр. القوم الذين كذبوا بآياتنا. Олай адамлагъа оьзлер Аллагьу Тааланы аятларын ялгъан этип, وأنفسهم كانوا يظلمون, оьзлер оьзлеге де зулму этген. أي ساء مثلا, нече де яман мисалдыр, مثل أولئك القوم. Она олай адамланы мисалы, оьзлер كذبوا بآياتنا, Аллагьу Таала берген аятларын да ялгъан этген. Негер яман мисалдыр о, неге тюгюл? Аллагьу Таала ону итге ошатдырып тура дагъы. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا. Гьали шу биз эсгерген адамны хабары къыйышывлу чу. Гьали шу Аллагьу Тааланы аятларын ялгъан этди деп айтыла чы шунда. Шексиз кюйде. وأنفسهم كانوا يظلمون. Шо этмагъы булан, Аллагьу Тааланы аятларын ялгъан этмагъы булан, أنفسهم كانوا يظلمون, оьзлер оьзлеге гьасили зулму этген. Гьали общий тафсирни устан сув биз англадыкъ дагъы. Бу гьали Мугьаммад Сайид Тантави рагьимагьуллагьу таала лап битген заманда тафсир этип, кимге байлавлу тюшген аятлар, шонда аз-маз алимлерни арасында хилаф бар деп, шону эсгере, шону охуп, иншааллагь, дагъы хабарын шону булан битдирейик. Бу айта: «هذا والذي», къарагъыз, «والذي ذهب إليه المحققون من العلماء». Гьали булай токъташгъан алимлер айтагъан сёзню айтайым дей сизге. «أن هذه الآيات الكريمة», шу аятлар, гьали биз охугъан, «المثل فيها», шунда эсгерилинген мисал, гьали итни мисалы эсгерилинди чи. «مضروب», шо мисал гелтирилине дей, «لكل إنسان», гьар бир адамгъа, «أوتي علما», оьзюгер илму берилинген, «ببعض آيات الله», Аллагьу Тааланы бир-бир аятларына бакъгъан якъда илму берилинген. «ولكنه لم يعمل بمقتضى علمه». Тек о адам оьзюгер берилинген илму булан амал этмей, «بل كفر بها», капирлик эте, «ونبذها وراء ظهره وصار هو والجاهل سواء». Сонг о амал этмей, ону къоюп, илму берилинген адам да, берилинмеген адам да нечик бола? Бир де башгъалыгъы болмайгъан кюйде, она гьана шо кепде оьзю оьзюн тутгъан адам, муна гьана шу аятны тюбюне гире. Гьасили, бираз алда биз айтып гетген кюйде, Аллагьу Таала оьзюгер англав берип, илму берип, сонг буса шо илму булан амал этмей, дюньягъа сатылып, шолай этген адам, Аллагьу Таала шогъар ит булан мисал гелтире деп айтсакъ, ялгъан тюгюл. Значит, гьали бу биринчи раъюгъа гёре, гьали бу айтды чы, «ذهب إليه المحققون», бу айтма сюе бир конкретно бир адамны гьакъындан айтылынгъан, тюшген аятлар тюгюл дей. Англашыла чы? Общий дей. «وقيل», бир къыл бар дей, «إن الآيات الكريمة واردة في شخص معين», бир конкретно бир адамгъа байлавлу болуп тюшген дей. «واختلفوا في هذا المعين». Сонг хилаф бар, кимдир о? «فبعضهم قال إنها في أمية بن أبي الصلت». Бир-бир муфассирлер айта, Умайя ибн Аби Салтгъа байлавлу тюшген деп. Эсигизде бар буса, ону биз хабарын айтып гетген эдик. Пайхаммарыбызны вакътисинде, алайгьиссалату вассалам, яхшы кюйде илмусу бар адам болгъан. Тек бир къыйыны болгъан ону, пайхаммарлыкъ оьзюгер гелер деп эсине геле болгъан, шо умуту болгъан. Сонг оьзю умут этеген кюйде иш бажарылмагъан заманда пайхаммаргъа бираз гюллеп, шону юреги гётерип болмай, негер огъар берилген пайхаммар, негер магъа пайхаммарлыкъ, негер магъа берилинмеген деп капирлик этген. Она гьана, шону гьали шу аятгъа гелип къала чы, Аллагьу Таала огъар илму берген, тек о انسلخ. Бир-бир муфассирлер ону айта. «وبعضهم قال نزلت في أبي عامر الراهب». Абу Амир Рагьиб деп эшитгенсиздир, Масжиду Дирарны къургъан адам. Ону гьакъындан тюшген деп олай айтагъанлар да бар. Сонг шу, «وبعضهم», бир-бир алимлер айта, «إنها نزلت لتحكي قصة رجل من علماء اليهود اسمه بلعام». Бир-бир муфассирлер шу Балъамны, биз башда эсгерип гетген, ону хабарын айта. Сонг ахырда айта: «والذي نراه أن الرأي الأول الذي عليه المحققون من المفسرين هو الراجح», – дей. Шу биринчи биз эсгерген пикру шо токъташгъан дей. Неге тюгюл, бу хабарлар барысы да ону тюбюне гирип къала автоматически. Муна гьана шулай англамагъа тарыкъ, иншааллагь, шу аятларны. Бир дагъы да ахырынчы пайда бу хабардан биз алагъан, о башда Балъам деп, гьали олай айтагъан алимлеге гёре айтабыз да бу пайданы. Адамны дюнья алдатагъан зат. Гьали сени башынгдан башлап арив негетинг болса да, аз-маз савгъатлар булан, мал булан бере турса, адам алданып къала. Гьали алданмакъ учун башындан башлап бир, нечик айта, осал адам болмагъа тарыкъ тюгюл. Къатты адам да, гьали булай иманы бар адам да, къатты адам да, къайдан алданаман дагъы дейген, шолай ойлашагъан адам да аста-аста шолай уьйренсе бир затгъа, гьали дюньягъа, малгъа дейгенлей, шо астаракъ булан оьз-оьзюн алдатып, шо ёлгъа тюшюп къалмагъа бола. Гьали бу башда бу Балъам бир де рази болмагъан дагъы, о Муса алейгьиссаламгъа къаршы чыкъмагъа. Сонг баягъы бир савгъат гелген, эки савгъат гелген, шо савгъатланы гючю булан бу ахырда да шо кепде адашып токътагъан. О саялы олай затны булай башындан башлап гесип токътатмагъа тийишли бола. Гьали шулай бир, гьар ким биледир дагъы, олай бир положениеге тюшюп къалса, шулай сакъ болмагъа тарыкъ. Шунда къояйыкъ.